Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Ka haino hai no tei kaisa video lamsogo hinkhe guys, tini haino hai nogo thangjaknai hinkhe nogo thangmani reason hinkhe guys, tini cherairokni school o program tongo, aro thanai hinkhe tabuk rwna rinai guys, hinkhe naitongni no tini video no puila simi paithak jora logi rinai tabukni hinkhe tei kaisa guys kok norok please channel no subscribe khai channel no subscribe khlai di, tei logi logi bell icon no press khai di, logi logi notification manani bagwi hinkhe phaidi tinini vlog no chengson ta guys hai da. Are guys, finally Teliamura sokpaikha, hwnkhe no watwi je phaikha, watwi bangsuka bangsuka, aboni bagwi ma bathakha, hwnkhe oro tongma tongkha tabuk, watwi phai tongwi nogo thana le tongkha, hwnkhe school o program tongo, abo swlamna nango, aboni bagwi lerjak, belai no lerkha tini, o school o sogwi sogwiliya saimaliya. Ampe to haino. Ampe to haino. Oho, guys, watwi rok mwthangya, kol buya. Tak nogo bur sogwi nai, Teliamura se kwchai tongkha, hwnkhe nogo bo jora sogwi sinai, guys, uanakha. Hwnkhe watwi no mwkhang rok sui nakha. Watwi phai tongo hwnkhe ba mwkhang rok dam hai hatai nangjak, hwnkhe watwi no sui manakha. क्या? ये सवेरे सवेरे क्या मेरे को यही देखने का है क्या? Yeah.